Ja, was tun die Idioten? Ach so, die glauben wahrscheinlich, dass ich noch dort bin. Ja, aber da hab ich noch am meisten, weißt? Das schaut so geil aus, wenn die Tanks ins Laufen anfangen, weißt? Wir locken se mal zum Unterschlupf. Machen wir so. Und die Drohnen müssen die loswerden irgendwie, Alter. Wir müssen sie in den Unterschlupf locken, ich hab sonst keine andere Möglichkeit mehr. Ich hab so die Vermutung, dass wir noch öfters draufgehen werden jetzt. Okay, wir locken se da her. Das muss hinhauen irgendwie. Aber mir zieht das an, dass ich da nicht das Licht antragen kann. Wo sind se denn da hinten? Na. Kommt zu Daddy. Bist du deppert? Hast du nicht mit der Performance nicht auch schon zu kämpfen, nicht halt? Weil so ist viel lustiger. Ich hab gewaltig Performance-Probleme. Ich bin ein geschredderter Affe. Jetzt kommt's mir erst. Ich hab das so geht. Haha! Mädel! Gott. Ich entschuldige mich für die Performance. Aber ich glaub, da hat sich noch was Großes dazu geschlichen grad. Boah. Machen wir was anderes. Weil ich hab noch nie so improvisieren müssen und so mit der Performance kämpfen wie jetzt grad. Es ist ein Wahnsinn. Es ist ein Wahnsinn, Alter, was das Spiel grad in die Knie geht, das kannst du dir nicht vorstellen. Alles ist fast unspielbar. Es ist fast schon unspielbar. Sehen tu ich en Scheiß, weil ich das Licht nirgends ausschalten kann. Da ist der Tank. Okay, da komm ich nicht durch. Was hab ich noch an Waffen dabei? Ja, muss ich. Der macht fast mehr Schaden auf vier. Wo sind sie jetzt, die Affen? Das Dumme ist, dass ich nur Schatten sehe, beziehungsweise ich muss ins Finstere reinschießen, weil ich die Umrisse nicht sehe für die Trotteln. Die Performance macht mich grad ein bissel aggressiv. Drecksau! Entschuldigung für den Ausdruck. Ich werd müssen zuerst a bissel looten gehn, bevor ma die nächsten angehen, ha? Wart mal kurz. Das passt. Ich verbrauch zuerst die und dann gehn ma auf die Panzerbrechende. Ich weiß nicht, ob du das Dilemma siehst mit der Performance in der Aufnahme, aber das ist ein Graus. Es ist ein Graus zum Spielen momentan, ehrlich, das macht keinen Spaß. Das wird wieder so eine Episode, wo ich mich selbst zensieren muss. Ich hasse es. Der steht genau vor der Tür, der Idiot. Fünf. Es hilft nix, ich komm net zum Looten irgendwas. Gar nix. Ah, die is aa bald leer. Boah, die zwa leben noch immer. Und Entschuldigung, wenn ich jetzt net viel Zeit hab zum Schauen. Oh Gott. Kann mi widder selber zensieren heit. Kotzt mi an. Mei Laune is für en Hugo heit. Wo is dann die 762 drinnen? Da. Den nemmen mer jetzt. Und fertig. Eich wird's schon geben, Alter. Jetzt bin ich nämlich ein bissel angefressen. Jetzt sind die anderen zwei wieder angehaut. Und die Hund gangen mir auch schon auf die Eier. So, wo ist der andere Rivale? Da war noch irgendwo einer. Geh, Scheiße, ist der angehaut? Ja, sicher. Da ist er. Da kann ich mi oft selbst zensieren, das mal. Wahnsinn. Hab ich keine Raketen mehr? Alter, fahrt's an mit der Widerstandsgabel da, mit der Scheiße. Die braucht keiner. Wo ist denn die Grütze? Alter, ich hab nichts mehr. Acht. Naja, sieben Raketen, das ist net viel. Ich hoff, dass für das reicht, was ich brauch. Für diese Trottel. Wo ist der Harvester? gehört jetzt einmal weg. Weil er lebt schon viel zu lang. Ja, und ich schieß wieder mal daneben. Toll. Da unten ist der nächste Harvester. Ja, geh in die Knie, Alter. Du Vogel, du. Danke, Harvester, dass du mir geholfen hast. Ich muss auf die ältesten Mittel zurückgreifen, das ist unsagbar. Ich hab nichts mehr. Na, was ist? Funktioniert nicht mehr mein Taser, oder was? Geheiligt sei die Rotze, die dir das Spiel gibt, gell? Gut. Aber der eine Rivale dort, der Level 4, der ist nervtötend. Der Eumel. Naja. Nur möcht ich mir den Loot net entgehen lassen, weißt? Ach du Drecksau. Was hab ich noch im Angebot? Na komm, wirf Raketen auf dich selber, du Trottel. Du hast das ja sonst auch immer. Sechs. Alter, wenn der jetzt net fett Loot drin hat, dann deinstallier ich das Spiel. Dann, wie viel hält denn der aus? Wahnsinn, du, Wahnsinn, du. Ha!